Mā te Minita i ngā Take Māori a Pita Sharples te arotakenga o ngā ture o te motu e kawe ki ngā hui nui a te Māori ka tū a ngā wiki e tū mai nei. Ko te arotakenga tētehi o ngā kaupapa nui a te Rōpū Tōrangapū Māori me te Kāwanatanga o Nāhinara. Rātana. Whakaekea mai te marae tapu o te Tiriti o Waitangi e! Waitangi. Koinei noa iho ētihi hui nui kei te pīrangi te Minita i ngā Take Māori te kawe i te arotakenga o te tūāpapa ture o Aotearoa. Ko taku hiahia kia hui ngā rōpū Māori, ngā iwi, ngā hapū, ngā tāngata, Kei hea rātou, he pēhea ō rātou whakaaro mō te mana o te Tiriti? Ka arotakehia te roa o te noho a tētehi kāwanatanga, te tokomaha o ngā kaitōrangapū, ka tirohia hoki te uara o ngā tūru Māori me te wāhi ki te Tiriti i roto i ngā ture. Kua tae ki te wā hei tā te Minita kia whakatinana i ngā kōrero mō te Tiriti. Ko au ki te whakarongo ki a tātou e kōrero whakamana Tiriti. Whakamana pēhea? I raro i tētahi ture Pākehā? Ā, kāore au e whakaae ana ki tēnā. 15 ngā tāngata kua tohua hei pīkau i te arotake nei. Ko te whakaputa noa iho i ō koutou whakaaro te tino whāinga. Te mea nui ki ahau kia kia āhei ngā iwi me ngā tāngata ki te kōrero, kia puta mai ō rātou whakaaro. Hei te paunga o te tau 2013 ka puta ngā kitenga ki te Rūnanga Minita. Anzac Pikia, Te Karere.